mi, a sifak mi, cathiam mi, marut mi, mifim mi, mi tampi kan chuak na tein cucu pakpalawng lawng te a si. Minung nih kan donghnak ah thil pakhat te lawnglawng um. Cucu Pathian kha ṭih a nawlbia zulh lawng kan rian a si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Solomon nih a chimmi cu Paul nih a van lak ve i vawlei cung le thilri vialte an lo dih lai ti. Vawlei a hmun dingmi pakhat hmanh an um lo ti. Minung nih an duhmi thil hna zong hi a lo tlau cuahmah a ti. Sihmanhsehlaw zeiti Pathian duhnak a tuahmi lawng an nung lai ti. Hallelujah. Cu dah cu tu zan caan cu chun caan a chim ka duhmi cu Paul Solomon nih a nunnak a rak hmuhmi thil kong le Paul nih a nunnak tete khanmi kong hi tuzing caan ah sau nawn tein chim ka duh. Ai tuchun caan ah Solomon tuanbia tuah hi tlawmpal tein zoh ka duhmi cu si. Hi Solomon hi Egypt sorry Israel mi hna siangpahrang lakah a pathumnak siangpahrang a si. Hi Solomon hi Pathian nih fimnak le rumnak le hngalhnak a pek i cu lawng va si loin nun saunak upatnak zong a chapmi pa a si. Hi pa nih vawlei cung a nunnak tuanbia kha a zoh lengmang tikah zeitindah kan nun caan kan ziaza a si minung kan sining kong hi Solomon nih a ruah lengmang tikah Pathian nih fimnak a pekmi si tikah khan mu Pathian bantuk kan ti ko la thawinak cun cu tluk i fimnak a neimi nih vawlei cungah minung kong le thilri kong a lehlah a dothlat tikah cucu thil a sining kong kha a phuanmi a si. Hi Solomon nih zeitluk in dah a fim kan ti si ahcun hi phungchimtu cauk a ṭial hlan ah hin hla fung thongkhat le fung nga a phuah. Tahchunhnak ah Salm 27 le 172 nak hi Solomon hla si, Solomon a phuahmi hla si. Cun phungthluk bia kan timi phungthluk bia cak khi thongthum reng lo phungthluk hi a thluk i cucu Bible ah khan phungthluk bia le Solomon hla timi khi a rak ṭialmi si. A ti phungchimtu tiah ka chim lengmang dingmi hi Solomon a tar hnuah Pathian he ai hlat hnuah Pathian sin a tlau hnuah siasal biaknak in Solomon sualnak a tluk hnuah ai ngaichih i siangpahrang in phuah a si i cu hnuah Israel ram ṭhen nih ai ṭhen hnuah Solomon a tar hnuah thih dengmang lai a khen. Cu a tlangval lio a no lio hla a rak phuahmi vialte hna phungthu a rak chimmi vialte hna Pathian nih fimnak a rak pekmi Pathian nih damnak ṭhawnnak a pekmi a rak hngalh lo i a duh pawl a rak tlonlennak a duh pawl vawlei caan a rak hmannak a duh ning pawl vawlei a rak kal i Pathian hngal loin nunnak khua rak sak i siangpahrang ah Pathian nih a rak cawisannak zongah a hngal lo i cuticun nuamhnak in a rak hmannak kong ah khan ngaihchihnak fakpi in a rak ngei i cu hnu phungchimtu ca kha ṭialmi a si. Cucaah Solomon nih atu chan holh kan chim tiah cun siangpahrang a ṭuan hlan vialte a ṭuan chung vialte David fapa a rak sinak vialte in pi a tuah ceu tukmi kan hmuhmi hi a vui tuk in kan ruah caan um te lai ti. Sanseh thawng a tur hluahmah mi man khian a theih lo caan um te lai ti. Kha cucu zeidah chim duhmi si? Ni ni khat ah na mit a mui te lai, khua na hmu te lai lo, a ceunak kha na hmu te lai lo ti sullam cu ni ni khat ah na mit a caw kho tinak si cu. Sanseh aw thawng zong kha na theih lo caan um te lai ti sullam cu ni ni khat ah na ngaichet khomi si tinak si cu. Mizapi lam cungah an tlun len cuahmah le an kal cuahmah khin na hmu lai natein nang cu a ti. Cucu zeidah sullam a si? Mi tampi Bawipa thangṭhat na pumh caan na hmuh te lai. Mi tampi Bawipa thangṭhat an kut an beng an lang caan na hmuh te lai. Sihmanhsehlaw zawtnak an tlaih te lai i Bawipa thangṭhat kho lo na kut na thlir kho lo caan um te lai. Bawipa thangṭhatnak hmun ah na ke na kal kho lo caan um te lai. Na mit in khua hmuh lo caan um te lai i na hna nih a theih lo caan um te lai. Ni ni khat ah kan ton dingmi lawng te an si cucu. Vanchiatnak nih cun ni ni khat ah kan ton dingmi lawng te an si. Ti kha i hngalh peng law na mit a cawt hlan ah, na hna a cheh hlan ah, na kut na ke a dam lio hin Bawipa kha thangṭhat ko. Bawipa i lawm ko. Bawipa sinah khan thla cam law Bawipa thangṭhat te biak hi zeitik hmanh ah ngol hlah. Cu vialte kan nunnak nih a donghnak bik cu Bawipa kha ṭih a si. Zei ruang dah kan ṭih lai? Zei ruang dah nawlbia kan zulh lai? Bia pe a kan ceih te lai cu. Atu kan chimmi zungzal in zungzal a dong lomi ah khan nunnak ah maw kan lan lai, thihnak ah kan lan lai. Cucu Bawipa nih bia kan ceih te lai. Cu bia kan ceih te dingmi cu kan thih hnu ah biaceih si lai natein kan thih hnu kong si lai lo. Hallelujah! Kan nun chung kan tuahmi lawng kan ceih lai cu. Cucaah mi tampi nih kan thih hnu ah khamh ka si le si lo cu Pathian dawn si te ko seh. Vial a va ka ngeih si le khamhnak kha va co te lai. A va ka ngeih lo si le ka ram te ka va tlak te ko lai. Zeitindah khamh cu kan i fian khawh lai? Khamhnak cu Bawipa ta pei si cu tiah mi tampi mi cheukhat nih ruahnak zong um ve. Sihmanhsehlaw Bible nih bia kan ceih te lai nak cu kan nun chung i kan tuahmi kha si lai hi. Thil ṭha kan tuahmi siseh, a chia kan tuahmi siseh, kan tuahmi thil kip kha Bawipa nih biaceih dingmi cu kan si caah kan nun chung a biapi tuk. Paul nih a donghnak a van ti vemi cu vawlei le chung thilri vialte an lo thlau dih lai. Kanmah lawng kan thi lai lo. Vawlei le chung thilri vialte zong an lo tlau dih lai. An rawk dih lai. Ni nih minung nih nan tlaihchan tukmi, nan duh tukmi nan ṭi le lai ti. Sihmanhsehlaw a hmun dingmi a nung dingmi cu Bawipa a ṭihmi lawng kha zungzal an nung lai ti. Hallelujah! U le nau hna, ka dawtmi ka fale hna, dawtmi zumtu hna, ni nih Bawipa a ṭihmi na si maw? Bawipa ai lawmmi na si maw? Bawipa nawlbia zeitluk in dah na zulh? Cu a nawlbia zulhnak thawngin a luatmi kan si lo nain a luatmi kan si cang caah Khrih thisen in tlanh cangmi kan si cang caah Khrih nih nunnak pekmi kan si cang caah cu a nawlbia zulh ding cu si. Cu a nawlbia zulh cu si thlacam u, i lawm u, ka thangṭhat u, ka bia u, pakhat le pakhat thil ṭha tuah piak u law cuticun vancungmi ka Pa kha nan thil tuahmi thawngmi vialte nan thangṭhat lai ti. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah caan saupi ka hman i donghnak lei ah kan kal cang lai. Zeizong paoh siseh Pathian nih a kan dawtnak hi philh lo tein le Pathian nih zaangfahnak le vel a kan pekmi hi kan nun chung caah a si. Cucu amah sunparnak ding caah a si. Amah thangṭhatnak ding caah a si. Cucaah kan thih lai hi zeitik ah kan hngal lo. Zeitik ah dah kan caan hi a phak ve lai kan hngal lo. Bawipa tu ṭih chinchin ko hna usih. Kan din kan fal kan ṭhat ruang khamhmi kan si lo natein Khrih nih khamh cangmi, Khrih nih dawtmi, Khrih thisen tlanh cangmi kan si ruangah Bawipa lei tu cu nifate ṭhatnak tuah i zuam hna usih law Bawipa sunparnak a langhter khotu kan si khawh nakhnga kan dihlak cang Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Caan dang ti lo si cu thluachuah thangṭhatnak hla kha sak i keimah nih thluachuah pek ding a si ko natein kan dihlak kan dir hna lai i Hla nih kan hruai law 307 nak kha lungtho thinlung tein a bia sullam ruat tein kan sa hna lai, kan thinlung thla kan cam hna lai, a donghnak zong kan dihlak thla kan cam hna lai, keimah sinah mi kan.